Amen. Nuam mahmah ei, worship-te Topa'n zasak semsem ta hen. Tuni-in ah ama biakbuk siangtho sungah ei teng kimukhawmsak, ama kammal gen thei dinga Topa'n thupha hong piak manin a masa-in Topa tungah lungdamna ko ing. Topa'n minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni-in ah hong seh siate tung zongah nakpi tak ka lungdam. Ama kammal kisin toto ding, mate, lawm mahmahna tawh cimawk ahih ciang maw, kisin toto ding ahih manin ah tuni-in ah nakpi tak lungdam ing cih a masa-in ngen nuam ing. Tuni-in thu ka ngen ma-in ah, Pu Zek Tha ka hih uh hi-in ah, zang ngei lo i cianga i thungen leh Pu Zek Tha khawng a kituah kei leh zong na telsiam un ah maw, a lem bangbangin hong suaksak lel vo lawmte. Amen. Hi-in ah, tuni-in ah, a masa-in ah, a bana lim khat nong suaksak pak le. In, i lim hong suak pen ka khua uh in ah, Suangpi khua maw. Ciauhci zua, Kawlpau a Ciauhci zua i lian ahi ve. In ah, kei pen hih teng pana khangkhia in ah, ka neu lai pen, ko pen Khuado khawng, Sialsawm khawng nei thei zel e maw, ka khua uh ah. In, tua ciang khatvei ka pa in ah na hong sawl e, hong sam in ah, Thangpi hong pai ci, na hong sawl, Khuado Sialsawm khat ci leng, Khuado khat, Khuado sung pawi ka bawl khot khat uh hi-in ah, tua pen amah tua dan khawng a om tak cianga ka khuanuai pate pen, amah pen hih ah ka khua uh a nuai lam peka falung nih thum khawng kingam lai inteh, a tung, a pu, a tung le a nuai maw. In ah, hong sam in ah, tua ka khuanuai pate kiangah van va puak dinga hong sawl e, van khat puak dinga hong sawl in ah. In, tua le kei zong van, tua hong van piak pen puak pai, puak suk. In amau kiang tunpih. Tua pana hong puak van pen amau kiang tunpih. Tua ciang, amau pia, amau lungdam ci, tua teng tawh kei, ka inn uah kilehkik maw. Tua in ah, hih tengah i et ciangin ah, ka pa in ah a ta ahihna, a ta ka hihna pen hong thei ahih ciang hong sawl e. Hong sawl hi. Tua ciangin ah kei zong ka pa ahih lam thei ka hih manin ah hong sap ciang va pai e. Amah i hong sawlna mang dia va pai. Tua ciangah hong tawisak van pen ken va puak va pia. In ka ciah kik ciang amah ka inn mah kei va ciah kik hing. Tua ahih manin ah tua tungtawnin ah, tuni-in ah, Pasian sapna mate, Pasian a hong sawlna, hong sap ciang sawlna cih tua tenkhansa tungtawnin ah, tawm kikum nuam i hi. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Thessalonika masa a lian 4 a neu 7. Eite a thanghuai gamtat dingin Pasian in hong sam hi lo a, a siangtho in a nungta dingin hong sam ahi hi. I simkhiat Topa kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua in ah, tuni-in ah, dena ka gen mah bangin ah, ka pa in hong sap ciang ka pai a, amah i hong sawl bangbang kei va sem. Tua mah banga Pasian in zong Ei thu um mi khempeuh a ta i hih nak leh sawlkhan nei e. Hong sam, ama i hong itna hanga ei hong tan dia Jesu Gumpa le Honpa i sanna, i san ding pen tua hong sapna a masa hi. I vekpi a hong sam hi. Tua mah bangin ah tua i san khit ciang aman hong mawksap hi lo in ah letsong pia maw? Eite tungah letsong pia in ah tua hong sawlna, tua hong puaksak, hong tawisak van mate, i zat ding, i kisapna munah i zat ding aman letsong pia mate. Tua mah banga Lai Siangtho sungah en lehang Mosi, Pasian in ah Mosi nuntakna na sam in ah Mosi pen Pasian in a sap tak ciang, Pasian tawh a kimuh tak ciang sawlpang bawkkuam nuai pana Mosi cia thum vei bang na sam ai ve maw? Tua cia Mosi in hih bang hi peuhmah dia ci lamdang sa in ah va pai e. Va pai in ah a et leh, a et a leh en thei lo, lau lua. Tua leh a kawm pana hiah hong pai kei in, na omna mun siangtho hi, na khedap suah inla tua tengah khukdin in ci. Tua ciangah Pasian in ah tua teng pana hopih Mosi tungah Israel mite a kahna aw za ka hih manin a honkhia dingin nang kong sawl hi ci-in Mosi na sam hi. Tua leh Mosi in ah, tua leh hong sawl nai leh Pasian Topa, amaute in nang dong leh ken kua hi ci ding, ci-in ngen ding ka hiam a cih tak ciangin ah Mosi in ah keimah ka hi hi. Pasian in ah Mosi tungah keimah ka hi hi ci-in ngen in ci hi. Tua ahih manin ah tu-in ah hong sam pa Pasian pen Mosi in ah keimah ka hi, kua hiam mate a hong sam. A hong sampa tel taktak ahih manin ah keimah ahihna, keimah hing a cih a pulak dingin ah Mosi zong va kipan hi. Ahi zongin ah Paikhiatna a lian 4 a neu 10 panin ah 12 i et ciangin ah tua bang a sawl ma, a sawl khit, a sap Pasian tawh a kimuh khit tak ciang na lamdang tuamtuam dena hong suak mate, ciangkhut khawng, ciangkhut khat tawi in ah Pasian in Mosi tungah na khut ah bang om hiam ci. Ciangkhut om hi. Tua na khut a na tawi leilak ah khia in a cih ciangin ah leilak ah a khiat a leh tua a ciangkhut pen ngul suak hi. Tua leh Pasian in khatvei sawl leuleu, tua ciangkhut la kik in a cih leh, tua ngul tawm inla la kik in a cih leh ciangkhut mah suak hi. Tua in bang muhsak hiam cih leh Pasian in hong sap tak ciangin ah sawl hong neih, sep nop khat hong neihsak ciang amah i muan nadingin ah na lamdang khat teitei hong muhsak hi. In ah tua ciangin ah Mosi zong tua dan a muh khit tak ciang Pasian tawh khatvei sapna, Pasian tawh kiona om leuleu in ah Paikhiatna a lian 4 a neu 10 pan 12 sung en lehang Mosi tungah Pasian in bang ci, Pasian in ah tua bang a sap ciang, Topa, kei ka pau awk a, ka pau zong cing lo a, ka lei awk hi. Bangci nangma na sep theih ding ka hiam? Ci-in ah Pasian tungah na gen hi. Ahi zong Pasian in na khut, Pasian in bang na ci hiam cih leh tua lai munah Tua ciangin Topa in ama kiangah, kua in mipa kam bawl ahi hiam? Kua in amah pau thei losak, bilngongsak, musak, mittawsak ahi hiam? Topa ahi keimah hi lo ka hiam? Tua ahih ciangin tu-in pai in, keimah in na thungenna ah hong huh dinga, na thungen ding nang kong hilh ding hi, a ci hi. Amen. Tuni-in ah Pasian in hong sawl ahih nak leh aman tavuan la ding, aman sem ding, aman i ngen ding, hilh ding hi lel mawk hi. Ei upna tawh i sepkhiat ngam ding, mate, i patkhiat ngam ding a thupi hi mimi cih hih Lai Siangtho Mosi sap, Pasian in a sapna tungtawnin mu thei hi hang. Tua in ah Pasian in hong sap tak ciang pen i kicinna, i pilna, i siamna, mate, experience i neihna tuamtuamte tawh hong sam hi masa lo a, amah in i hihna bangbanga hong sam, hong zang nuam Pasian ahi hi. In ah tua mah bangin ah, Joseph nuntakna en le hang. Joseph zong a nuntakna ah khatvei mang manin ah buhlomte ama mai-ah kun ci-in ah a ute kiangah a ngen tak ciangin ah a ute heh mahmah in, nang mai-ah kote hong kun ding maw, ci-in ah a ute na heh mahmah hi. Tua ciangin a nih veina mang man leuleu. Ni le kha aksite ama mai-ah, ni le kha aksi 12te ama mai-ah a kunna ngen leuleu tak ciangin ah Mosi zong, Joseph, Mosi ngen ngen ciang, Mosi khawng tung ei. Joseph zong tua banga a ngen tak ciang a ute le a pa in ah a zak ciang heh mahmah. In tua le tua ahi hanga a pa in pen a thungente ciamteh hi ci e maw, a Lai Siangtho ah. Tua in ah tua le a ute tawh kikhen in ah a ute tuucinga pai. Tua paina ah Joseph pen a pa in ah van puak dinga va paisak. Tua le a uten hih mangmanpa hong pai ei, hih a mangmanpa hong pai ei ci-in ah, mangmanpa ci-in ah zahpih bawl maw. A zahpih bawl ciang, zahpih bawl bek hi lo, kom sungah a khiat dinga ngel uh, ngaihsun uh. Tua le khe takpi, a zong a sanggampa khat in ah, i sanggampa lawmlawm i khiat suk, i thah a liang sangin ah zuak ni a cih tak ciang a sanggam dangten zong lungkimpi in ah a sanggamten tawh Joseph pen na zuak uh hi. Tua a zuakna a leite in ah kumpinu, kumpipa i tanu kiang tunpi in ah kumpipa tungah, kumpipa huang sungah va tung hi. Hih tungtawn in ah bang phawk kha i hiam cih leh, Pasian in haksatna mate, bangzah ta in ah haksatna tampi om ta leh, tua sung panin ah ei Pasian i hong sapna mun i tun nadinga Pasian in ah i theih loh kala hong puakpuak, hong bangcia, hong paipihpih, ama i a ngimna mate i tun theih nadia tua haksatna tungtawna hong paipih toto hi cih a thakin phawk hi hang. Tua in ah tua Pasian sapna i bang khat zawh nadingin ah a kisam pen A masa in ah Pasian sapna i tel mahmah kul ahihna zong phawksak hi. Bang hiam cih leh Joseph pen tua thongah a khiat ciangin ah heh lo ding maw? Heh lo ding e maw? Tua ciang a zuak ciangin ah lungkim bel lo ding e. Ahi zong aman a ute na thuk kik lo hi. A ute tungah kam khat beek thuhkikna kam na pau lo hi. Tua in pen ama nuntakna, ama i kipatkhiatna, Pasian in a sapna, a vision-te, a muhnate tel mahmah ahih mana tua bangin ah a ute i bawlsiatna tuamtuamte a thuak hangin ah aman a nang zo, a dal zo ahi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna tuni-in ah haksatna tuamtuamte om lo hi lo mawte. Tua haksatnate hangin ah a lungkia dingte hi lo in ah, Pasian in ah i vision, Pasian i hong sapna, tua mun i tun theihna ding a hong puakpuak na hi a. Tua ciangin ah tua bang haksat mahmahnate panin ah i vision mah, Pasian i hong sapnate lenkip a, ama kiang i tun zawh nading tua i vision-te, Pasian i hong sapnate a kip semsem nading ahi zawkna, ahihna hi, Pasian in Joseph nuntakna tungin ah tawnin ah hong phawksak hi. Tua hi ciangin ah Pasian in dena i ngen mah bangin ah tua bang sap ciangin ah i kalsuan theih nading, i kalsuan zat nading eite tungah kip tuamtuam, siamna tuamtuam mawte hong pia hi. Siamna cihtak ciangin ah tua hong piak siamna i zat theih nading pen amah tawh i kizop den kul a, ama tungah i ki-ap, amah tawh mun i lak a, amah tawh hun i lak den kul ahi hi. Tua ciang bangci kalsuan ding mate, tua Pasian sapna sungah bangci kalsuan ding i hiam cih tua zong kingen to nuam hi lai hi hang. Pasian in ah hong sap tak ciangin ah tua hong piak gift mate, tun ei bang hi a khangnote ahi zong pawlpi sungah a tuamtuam, pawlkhatte upa, pawlkhatte worship ah, pawlkhatte media ahi zong panmun tuamtuam i vekpi a hong kikoih ahi ve mate. Tua pen Pasian in hong sapna hi pah lel hi. Pasian in hong sepsak hi lel hi. Siate in ah a mawkmawk a hong koih hi lo mawte, ei siamna tungtawn, ei kivakna le ei bangah mailamah tua i zang thei pah nai kei zonga, mailamah i zat theih dinga hong kisinsakna zong hi in ah, tuate ah ei zong hanciam a, tuate ah i panmun neihna ciatciat ah mate, i citaktak a i sep a, siate thu manga i kalsuan nak a leh Pasian ah ei ama i hong sapna taktak lian pen i tun theihna dingin zong lampi hong kalsuanpih toto hi cih kingen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sung munah Pasian in tua banga hong sepsak kawmkawm mah in ah, i sep kawmkawm mah in ah zong, ei zong i hanciam kul veve mate, i kan kul, tua ciang i zon kul, tua panmun neihna, i panmun neihna om miaumiau ding lo mate. Bangci banga hih hoih zaw thei ding, bangci banga a hoih zaw a hih to thei ding cih pen i kankan a i hih leh ei zong tua kawmkawm a ei zong a khangto ding i hi hi. Tua in ah tua bang mah in ah Lai Siangtho Lat Matthai a lian 25 sungah en le hang, Pasian in ah, Topa Jesu in ah ngentehna khat a ngenna maw, tua om in ah, tua sungah mi thum tungah sum na pia e maw? Khat tungah 5000, khat tungah 2000, khat tungah 1000 cih bangin na pia in ah, tua ciangin ah tua thumte in ah khat pa in ah 5000 ngah pa in ah 5,000 mah metsakin pia kik hi. Tua ciangin ah 1,000 a ngah pan zong 1,000 a ngah zah mah metsakin pia kik hi. Tua ciangin ah 2,000 a ngah pa leuleu in ah 2,000 a ngah pen lei sungah phum cip in ah lei sungah phum in khangsak lo mawte. Tua hi in ah tuni in ah den a i ngen mah bangin hih Pasian i hong piak mawte, ei i panmun neihna ciatciat, tua ei i lei sungah phum cip hi lo a mawte, hong kiseh ciang tawh a om hi lo ding in ah, i panmun ciatciat ah i khansak ding kisam hi. A diakdiak in ah tuni in ah ei khangnote a ding bangin ah pilna zong thei lai, tua kawmkawm manin ah pilna zong thei lai, kan thei lai i hih manin ah, i tua munte ah ei zong mawte a khangsak i hih theih nading, a zong thei mawte a kan thei i hih theih nadingin ah, hanciam ding hi hang cih tua kingen nuam hi hang. Tua in ah i khansak theih nading upna tawh tampi tak i kalsuan veve zong kul mawte. Hebrew a lian 11 a neu 1na cih mah bangin ah upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna hi ci. Lai Siangtho mun dang khatah en leuleu le hang, upna nei ci napi-in sepkhiatna om kei leh a zuaupi ahi ci. Tua mah bangin ah, i up takpi leh mawte, tua a khansak theih nading Pasian hong piak, a tuamtuam mawte, siamna tuamtuamte ei mimal tunga hong koihte i khansak theih nadingin ah, i khansak theih nadingin ah pilna i zon kul a, upna tawh piakkhiatna munah, piakkhiat nading a kisamna munah i piakkhiat kul hi cih kingen nuam hi hang. In ah a beisa in ah, nong theihsa mah un ah kei zong, Pasian hehpihna tawh siamahte, siamah Zamnute India va zui thei in ah, tua sungah bang mu ka hiam cih leh, tampi tak Pasian nasepna tampi tak mu maw, a tuamtuam. In tua ka zuihna ka paina ciang pen kia dinga, a bang khat hi masa lo, a thupi hi masa lo. Ahi zongin tua ka zuihna tungah ka upna pen Pasian i nasepnate ka muh tak cianga ka upna pen Pasian pen, aw, Pasian hih bang Pasian maw cih pen ka upna pen khangsak e maw. Pasian i sep theihna pen, Pasian in siamahte, Sia Cin Note ahi zongin ah, amaute lellel zang ahih leh, hih dana zang thei ahih leh, ei zong bangci-a hong zang thei lo ding mate. Amau zong mihing mah, ei zong mihing mah hi lel a, ci-in ah tua tungtawnin kei zong ka upna Pasian in ah hong khangsak hi. In tua mah bangin ah tua pen kei muhna tungtawna kong ngen hi. In i muh theih nadinga, tua i up theih nadinga zong i va muh kul mate. I muh tak cianga, aw, ci-a kingen thei. Nidangin ah siapan ngen ngen thei mate. Sang kah un, laisin un a cihcih pen bang, amah laisin, lai thupina le pilna thupina thei. Sin khin ahih mana aman hong ngen ahi ve mate. Tua pen en i zuih thei a, i sep takpi leh tua pen ei a dingin ah upna sepkhiatna hong suak ding hi. Tua ahih mana i sep lo a, bangci a i muh ciang tawh ahih leh Lai Siangtho sungah bang na ci lai hiam cih leh, sepna om lo upna in a mawkna hi a cih mah bangin ah, i sep ciang, i sem lo a, i up ciang tawh i om le zong upna kicing hi nai lo a, i sepkhiat taktak ciang tua upna hong kicing hi pan hi. Tua ciang i muh nai lohte upna tawh piang takpi ding, hi takpi ding cia i sepkhiat a, upna muanna tawh i kipatkhiat cianah tua pen upna picing, upna kicing hong hi pan hi. Tua ahih maninah tuninah hihte tungtawninah Topa min phat ngiat hi hang. Tua mah banginah a tawpna lamah pai le hang. Tuate khempeuh i upna ahi zong bangbang mate, dena i ngen Mosi te, Joseph te ahi zong tua i ngenna tungtawninah tuate khempeuh Pasian i hong sapna i nuntakpih theih nading a thupi penpen a bulpi taktak ahih leh Pasian kammal le thungetna hi. Tuate i sep theih nading Pasian kammal om kei leh en upna mate, upna i cih pen zakna pan hong piang hi a cih mah banginah tuni-ah Pasian kammal pen ei a dinginah i upna a khan theih nading i zak kul hi, i sim kul hi. Tua cianginah thungetna ci leuleu mate, thungetna thu i nget kei leh hih tengah Efesa lian 6 a neu 18na sungah Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisapna khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mi khempeuh adingin thu na ngetsak un, ci hi. Tua inah a tawntunga Pasian tawh tungah thu ngena Pasian tawh i kizop ding kisam hi. Tua inah mi i sawlna tawh thungen hi lo ding mate, ei mahmah i lunggulhna tawh, ei mahmah Pasian i lunggulhna tak tawh thungen i hih ding zong thupi hi. Inah tua ciang inah nung inah siapa in kum thaka thungen ding a ki-ap teng khempeuh a cih ciang kal khat bang kipai ngei ngai ve maw? A hiang kal khat kiciang kidawk nawn lo leuleu le. In, tua pen sawlna tawh ahih ciang khatvei ciang kipai ai maw? Khatvei ciang kimang zo inah. A hiang sawlna tawh hi lo a, i bang khat ei le ei mahmah in thungetna thupina ahi zong, thungetna ah vangliatna om cih i tel taktak ciang mate, ei mahmah sawl kul lo a, a pai ding hi ta hi ve. In thungetna khangnote adingin ci-in inah, Sani nisima kei bang thungen na pai den zel e maw? Tua hi ciah hong challenge ngam ka hi ve. In, ei pen mun dangdang a pai leng, khangnote pen a tamzaw thungenna a tamzaw hi ei. Mun dangdang na pai le uh cin. Tua hi cianga ei khangnote zong hanciam ding ang thungetna, Sani thunget mate. A danga na nget zo le lah hoih lua. Khun lamsak leng zong um khol keng. Aia. Tua hi cianga Sani thunget bek a hanciam ding ang. Amen. I vekpi in ah hanciam ding ang. I nu le i paten ei hong muan pen ding mate. I nu le paten ah mailamah i pawlpi a dia ei mahmah hong muan pen ding. Hiah a foundation taktak pen thungetna Pasian kammal hi mawk hi. Hihte om kei leh nidang ciang hiah makai i sep hang mate, Pasian ngamzai nading pen, a ngamzai zawh nading zai zo lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal le thungetna tawh i kipat kul ding hi. In Sani nisim pai ni ngei a citen khun lam nai kun a, na lungsim uh ah na lam un a, maikal ciang i vekpi in pai ngei ngai ni ci hong zawn nuam ing. Amen. Tua ahih manin ah Tua mah bangin ah, nu le pate zong mate, khangnote in ah nu le pate hong en hi mawk e maw. In, sani thunget, nai 2 nai 3 sung thunget pen kai lo hi mawk ahi ve. Tua thungetna i pai kei leh thunget sanga a dang i thupisak om hi zaw cihna hi mawk hi. A thupi zaw lamlamah a kipai hi mawk ahi ci maw. In, tua ciangin ah a buaite, a busy-te bel kitel siam lua mate. In ah Pasian in ah, ei nu le pate zong, mailamah thungetna ahi zong, Pasian kammal ahi zongin ah, cell group cihte ahi zong mate, i pai zawh semsem nadingin ah, hanciam ding hi hang. Khangnote in pen ei a ute, a nu le a pate hong et, hong en nginge. Dia i cih mah bangin ah, siapa in ah pilna sin un hong cih pen aman na sin khin ahih manin hong a thupina ngen thei hi. Tua mah bangin en i tate kiangah, i naute kiangah thungen pai un, Lai Siangtho sim un cihcih napi in, ei en sim loin thungen va pai kei leng mate, amau bang cing zuih mawk ding. I nungah amau koi cing pai mawk ding mate. Dia i cih mah bangin upna tawh i lah kul, upna tawh i lah tak ciang amau i nungzui thei ding ahi hi. Topa in a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tuni-in i ngetna khempeuh Topa minthanna ding hi ta hen. A tawpna la dingin ah kam gen zaw hi lo a cihsa in ah, Sia Cincin a tawpna thungetna khupsak ni maw, nakpi tak lungdam.